Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kagak kerasa ya bentar lagi pengen Idul Adha. Teman-teman, tahu kagak drama di video kali ini teman-teman? Ade Ondel-Ondel Sultan pengen beli sapi. Widih, keren. Nah, penasaran pan? Nih kita lihat aja videonya. Beli sapi, beli sapi, ye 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 ye. Bang, beli bang. Hah? Abang-abang kagak jualan. Ayo mau beli sapi. Oh ya udah, nggak jadi. Dah. Hei, halo teman-teman. Hari ini Aye mau beli sapi nih teman-teman. Pan bentar lagi pengen Idul Adha. Bantuin Aye yuk teman-teman buat nyari sapi yang bagus teman-teman. Yuk, no dia nih tuh tempat jualan sapinya. Wih, banyak bener ya teman-teman sapinya. Yang mana ya kita yang mau pilih ya? Aduh, Aye bingung nih. Mau pilih yang mana ya teman-teman? Apa pilih yang hitam gede ini ya teman-teman? Yang kayak banteng nih. Cakep juga sih. Apa mau yang warna coklat? Ah, tapi bagus yang warna hitam kayaknya deh. Apa yang ini nih? Yang kecil imut-imut, lucu bener dah. Kalau masih kecil emang boleh ya dikurbanin? Kayaknya kagak boleh dah. Mau beli sapi, Neng? Iya, Be. Mau beli sapi nih. Yaudah, beli-pilih aja. Yang mana mau yang dibeli? Cakep-cakep nih sapinya. Pilih deh, pilih. Iya, bingung nih. Yang mana ya? Gak usah pakai bingung, Neng. Di sini mah komplit. Ada sapi Bali, ada sapi limosin, ada sapi ongol-ongol, ada sapi, ya banyak deh. Pokoknya deh, pilih aja, pilih. Ya tuh gede-gede lagi deh. Duh, Aye jadi makin bingung deh, Be, milih yang mana sapinya. Lucu. Mas Aye dicium sama sapi. Yang ini aja deh, Be. Berapaan? Oh, yang itu 20 juta aja. Ya udah, ya mau yang itu deh. Ntar dulu ya. Tang mana duitnya nih? Nih, hitung ada berapa? Kurang kagak? Ah, kurang ini mah. Tuh, cuma ada 20.000. Be, kagak jadi, Be. Beli sapinya. Maaf ya, Be. Duit aja kurang, Be. Aduh, gimana sih, Neng? Neng, udah nawar-nawar, udah milih-milih, kagak jadi, kagak taunya duitnya kurang. Aduh, Aye kira Sultan, gak taunya kere. Iya, maaf ya, Be. Dadah, Aye pulang aja, mau nabung dulu.